Үтө күннен күндү көрөчүлөр. Тастымыз күнүгер берибитен халгыбыт. Ол курдук беги бүгүнгү кепсетини Николай Денисович Неустроевка ныбыт. Эй, сахада. Эрейдэх сахада. Ухуктан тураңын оруңын булунуй. Ага дойдо, агынылах дойдо. Айгыстан тураңын аналгын көрүнүй. Тоң-тон толубат жонум саксаңнах, жоргот саналах, туңуй тула аяуалаттаргын. Кемтен кәхтібеде яғашқаннах, иемсех иңнах, элеккей эңін күргіттаргын. Кимехен, селән нигін. Күрі әғар білеғар көйгілен итер күнің оғылро, орды көмішкес бол аяллар, күнді көтчоқтар күне әғар. Аммия жоннорғор атчата ханыр, айын сеннере қата ахынык бол аяллар, маны барақтар гынағыр. Улахан бейстер оңғу тылларын уғал жылырын, ордық нахан ошоттақ боларай, онтық күн олысымныма. Ағасымуқтар аан албастарын ара сөйддірін алғырын, абалақ боларай, аңын алыс нахарыйма. Улуурэхтэр ойгостургар ожоннорун того умса төннө түстүлэр. Туақтан жонун сэргэн долгуйда. Ул кетэхтэлэр кирбилэргэр, кэрэ жоннорун кеминнигэр келэйдилэр. Кихин сюхин того жигиргэдэ. Келэр кэмнэргэ, кирттитэн испит кэрэ жоннорун, кэрэх сир күнін кэлиэгада. Кенлер кемчитиен бир яхтары. Атын жылларга амниалы саныр айын аймагыттан. Кастыра қаларын аған көрер. Отчоға бағар койут булуаға. Бүгін бияқы ғедеттілер Павел Николаевич Харитонов ойуку. Хақы народна хүриятчыта. Хақы народна хүриятчыта. Россия сурятчыларын союзун хос председателя Николай Сеевич Лугинов, Оюнской атнан государственной премия лауреата Николай Егорович Винокуров Урсун, беге эдер кетехер кихибит поэт Рустам Каженкин, онна саха народна хурятчыта Семен Андреевич Попов Тумат. Бүгүн беге эбебит бетинен долгун нуран, бетинен долгуоллан букепсети битин арыллыгы керкетен берер бұғылақ, онан болла бүгінгі кепсеті бітін бігіге классик хүриятчылар бұтыттан самай әдерігер ортодойдуттан аттан мұт, хүрбет оғысыллаққа бұ ортодойдуттан бар бұт, Николай Денисович Неустроевка аны бұт. Кені тон әме ұбайдарын көрдің ұғылучылақ, айымнылары бертелі әбіті, ол көрдің оттан бігі бары білебіт бір, бір балықсыттен кепсенінен кихи жылғатын бүтінні беренке біспеттен өректі ақтар әтелілер. Онанча біхі бүгін Николай Денисович бір дойдулаға Николай Егорович Винокуровтан хағалы бұд. Николай Денисович Неустроев ағата байғанты ұлығын, төдес байғанты кейті әті, кені еті байғаттан төлітті ақ. Ксения Петровна Селепсова, ол сүктен кәлбіте, ол сүктен кәлбіте, отыт үндігінен туас ұрғаны баяғаттан ағалбыт. Ол араға бігі дөйдіпті таты төдігер бір бастықы ұрғалықтан бейдестілі бұлақтақ. Әбет. Онан бұланы ұлаған түріттақ ұстақтыңыр, кені ағата Денис Петрович оғынер, Николай Осифу кіліп сапқыны күтті, ұлақ доғыдығы кейі. Кеме кетті, өксі күләғі кетті, әме доғыдду кеге, онан де үрдәқ сүті құту кәлбі барбыт әймекәнірі кетті, әймекәңі әннабыдың нәбіт кеге әбіт. Оттан, иңеті болан әме тұллағы үсті отараптыр дені атырар, бір әме аға ұға баяға білдер, аға ұға сіліп соптартан түріттәқ. Онан болағына ұлықан де тұллағы үстіақ. Неустроевы иңетін батан турияр болбыт дейлдер.
кини болгана уйниктарга даны кинига ада уйларынан баяган той улуун төтүс баяган денеге төрөбөтөн сурулдар. Ол кинем менен кендики кинига бер мен умнулду бат урукку деген кинига бер кинини да кастатым. Кини би кимтен даганы өксүгүлактан да лампаттан даганы атын нелеге төрөбөтү көстөрөтө. Ол кинем менен модаты дем бар. Ол бит аттырак тандат үрөттөн сагаланан баягы өгүн туран татты үрөгөр келен, татты үрөгөн каңас өттө, каңалас нехлеге дейін, бұлыргынан каңалас нехлеге дейін атырар әзі. Ол, мен хана бар кені сүйге төтіс баяғантай көрілу, төтіс баяғантай де татты үрөгөн үңөттігер, үңөтті болар, ата каңас өттігер болағана каңалас нехлеге келен түміктен әребіт. Онны бола кені күстігі да сайылығы да каңас өттігер бар. Онан болағана мен Нюстроеп таганы баягантай улуун каңалас нехлеге төрөбү кеи эбиттемин докастабытым докастан сурып бүтүп кенигем таксыбыта ратта аны болана ол селипсофтордан даганы эми хем бир бары аймакты жоннор күдүк болан таксалар эбит өксөкүлага да кытта лампаны да кытта болан таксар аны оюнскай кытта кени кыра огохаттан бүддак чебер кеи рас кеи бит ол кенен баран Очолодогу саханы мохоктабыт селли көрүгө эдердегаттан жан кени улаганды көрөмөккө то жокуска көрө 4 класстак осколатын бүтөт билебит. Үйрөгө ол. Аяктылла кеби кеби бүтөн мен аган билер кетете. Онун аяктылла мүчүк-мүчүк кене гана бүтө жабага теллер. Онна наха улаганды кепсен багарыя жибаттак ки кенен баран онну кадарете ол комедия көрүп булу 4де бары Хиди жабылага хиттаган хиддаган сергексер иделек эбит. Онун ол 4 класстагы туугу үйрөнө хаджан жокуска көрөккө эдеретчат. Орюнере кене бол батак. Сахайрен кин сиригер бустубут сахайчатыга барты лидер буйрунан беллебит. Оюнскайдын иккен амбастан толбаны сагалабыттар. Иккен гогол мертүү души дени толбастандар театрга туроттар биттер эбит. Онан болгондо бул кеги сааха барып ого өлөргө 34 жыл. 34 жыл күн сергер олорун калдык кеги эбит. Барып сууга. Оңого болгона көстөбөтөгө билиңити турар горки на горке де магын туугар көмүлүп дебиттерген баран ол аны кем бул баталар көдү атам баран ол да бул бүтүн эмнегер беги Никола таңаратын жетиге өстө герман акырай бар кемигер көңүлөтөм бит сыйрыламмыт Кен я памятник туро бу Николай Денисович Нестроевка. Онны болгона бири кини иетин. Ксения Петровнаны эми коракы өлбү деп аны хурду бу дуна анда Денисович Нестроевны эми кыл. Онан болгона билин ки сүгүрер деп жокуска коракка. Я олос гарахан болгон ятып эсме жомнор. Олоктак төрөгөр олор интеллигенттер. Олордан бир дестра Николай Денисович Нестроев болот. Кыргызстанский сыйрый сагынын тигер Кенеде каян коракке келбеке калбыттыры. Инен аннар не ол үрүн токтон сибиттен келбит. Эпизодер кетере. Сахан урутун атыктан ылдыкты хөнө. Манны көрөктө харда жондор бут дегендер ол эпизодерге тиеннер, кепсетеннер. Бу наха жөн өлөрөн сүтүрөнөр элдер деген ыштаптыр күлөлөн киреннер. Ол үйүнү сүтүүнө агаята хатан нуротуна рыятабы жондор. Ите олус корсун бүгү онороттуру түгүрдү хаялдар эте. Сивилге кайтырак бит кылы бит эпизодерге, сыгына бастыгатта жондорго тиен тулгун улунлары тиен ооньуту болбата болду дии. Ол олаттан бир дастар чагылкай ки колу бүрү көрдүр бү кийинен ол төһө да аны же ол контрибуция кытты бит деген балы битирен нестрой болар. Мен реалист үчүн битер бит жүрөкчү улуун туруксаты болбут. Тайдақ әтім, әндірен дірес нұңғырадап дейін. Ол кетердің сүйбөдің үкі Аллаға көрі айттыға, олығыр олардығына аттақ сұрғанан Нестроев дейін көлбіт. Ой Нестроев, Николай Денис дейін көлім баран, әндірен дірес, едән болды, үрінлер нұхалан үрелдір, жон қобыл атаны жөні тағы өлірін, сүтірін үрелдір, қайдыра орағымыт манна, үйіндіген тәхендіген көрек қиын дейін, тұл көбіт, оны тағайын мен ол ставка тийбитим мен допрос кемигер тутулган каалдар кемигер бир бите бар. Ол онун ханыктан карда кайты олоктан интеллигенттер олустагыны корсун мүхүнө көрдүр биттерин
нуроттырын, олақ ғарахан көнігер өйбіл болбуттырын, еті туғытынан болар. Ол ехін Максим Кириус Аммасап тағаны, оны біля көрі хайджар Палатенесу Савинускай тағаны, ол ехін сақан телегендерін, еті Нестроептай, Нәксереке қараққан неваттары, еге он нүгін құрғын ба, нүгін құрғын ба, бейдірек өйен үрхипетек жөндірі бол, олаққа қалаққа мұннақтыр болады. Ол онның кемге, ойнекенде білдірек кемге нұраттыры үйбіл бол бұттырынан, мен Нестроептағы үлдіғал ағанаған үйбін. Николай Денисович драматур бұғытынан, оғанна комедиограф бұғытынан, сағы литуртур басшағы деп көйттір, бақы тұрар комедия жанырын аң бастығыран олақтыға бұл кейі болар. Жанры литуртур олақтығын ден, оған етіп олбатаға бұлы денім болары болан, олақ қылышызғай айвені бербі кейі болар, кукағы құлыба деніген ден. Хамы жа-жанақ комедия таттар ден, бары білігіт, тара ақтыға олық кейі бөрі оғытар. Онтан Николай Денисович сүриасы бұғытын ағыры үшігай, аны тұран екі тұнын ағыр Нюшилы дұғырыяр, сақылы дұғырыяр. Сибирь де сұрын алға прокаженны едеген. Бөлі өне ресурстын, аран үйрігі жібік кеге, жөнін сергетін қарғы өйен өне баран ерер, атын серге. Бұй ме олықтақ кеге әлеге төсіке керейізімі болар. Ол ке тұттығытын, қаптығытын, ол ке сұрын мұғын бұл осының ұстан ерін нестерем наға ашу өтіп бері. Демеде кейіне бұғын оңыралдылар, жетінді қайымдылар көтеттерін әнінер, бейліме сөйек кейіне тарда кеп ектір өмете деймін. Оны тағынан Николай Денисович ажағыда шөй публицист. Нүшілі ұлықан статиялары Сибир тұтығар сұрналдыр тақытылан тұрылдылар. Оны мұла кеніне, ол үтін прокажорын егін дендерін, бес ұлықаны бүйтбәті дейбіт, түл үтірісін сұттын әркі бар, үтін прокажорын егін кәпсәні ғуақыты. Оны баллағын әті, юрей ибаны жаргыстай ден, пилолыққын оға қадетаты кеге, үті нестроептарға сұстан, кенелері кітта, үйдіған тұрдыған, үті кені бұлан, ол ұрыс таққабата ғайымнеларын сақылы дүмешілі тексін кенегіна тағаттырын тұрар. Они плыли тихо по широкой и полноводной реке. Кругом расстилалась водная безбрежная равнина. По берегам плавной реки местами тянулись безжизненные серые холмы. Они-то сплошной естественной стеною подходили к самому берегу, то терялись вдали в аметистовом тумане ясного горизонта. Здесь простор и дикая мощь, недавно проснувшейся от долгого зимнего сна реки, теперь так широко и вольно разливавшей свои светлые, но холодные воды по всей голой равнине. Семенчик думал о своей прожитой жизни. Первый раз, когда они спустились вниз по реке, навсегда покинув родное стойбище, где остались несчастная полуголодная семья и соседи, он не мог понять весь смысл происходившего. Ему казалось, что он едет в далекий город за продуктами, как это прежде случалось в каждую весну. Но вечером, когда с реки понесло сыростью и туманом, когда золотой диск весеннего солнца скрывался за далекими горами, он наконец понял свое ужасное положение и навсегда потерянную свободную жизнь в кругу семьи и сородичей. Он вспомнил, что их никто из родных не провожал, как это бывало раньше, когда они отплывали с берега. Да и берег был уже другой. Их перевели сразу с жилища прямым путем, не дав распрощаться с родными. Он вспомнил свою старую жену Баску и дочь, маленькую шуструю Анас, которые вдвоем остались в опустелой и ветхой юрте, стоящей на косогоре над самою рекою. Он вздохнул и застонал не столько от боли, сколько от сознания своего несчастного положения. Бессветные мысли и образы одни за другим чередовались в его больном мозгу и вызывали в сердце жгучую боль, напоминавшую укус ядовитого насекомого.
памяти рельефно всплыли первые дни болезни, когда он, не понимая ее причину, молча, без ропота страдал и никому виду не показывал. Когда гнетущая боль донимала его разлагавшееся тело, он подумывал рассказать своей молчаливой жене о болезни, прямо-таки изводившей его маленькую душу. Но ему почему-то казалось, чего-то он страшился, что если сообщить кому-нибудь о своем болезненном состоянии, то из этого может случиться большое несчастье. Он инстинктивно чувствовал, что его нездоровый организм пропитан насквозь смрадом, какой-то непонятной хворью, от которой могут ужаснуться все его мирные соседи. Его мозг постоянно сверлила тревожная мысль, что он пропадает зря от этой ужасной болезни, что дряхлое его тело, так выносливо переносившее всякие невзгоды жизни, разлагается и, наконец, совершенно может рассыпаться в прах и превратиться в серый, безжизненный песок, покрывающий речной берег. Мерсин, ты видишь, какая нашла меня хворь. Надо созвать людей и удалить мои останки отсюда. Кара Бога постигла меня несчастного. За какие грехи, за что? Зачем я родился? И он всплакнул, утирая слезы грязными пальцами. Я вижу, какая хворь. Но откуда, зачем она именно нашла тебя, грешного? За что? Мы пропадем без тебя. Старуха заголосила, а за нею последовали и дети, инстинктивно понявшие ужасное положение отца. Низкая и тесная юрта наполнилась плачем и рыданием семьи Семенчике. «Ну, довольно выть. Этим все равно ничего не поможете. Куанан, иди к соседу и скажи, чтоб он пришел. Так нельзя же!» Голос у него задрожал и оборвался. Старуха продолжала выть, сидя около больного мужа. Наконец она успокоилась и послала сына за соседом. Появились соседи и вызвали наслежного старосту, пригласили старика-шамана, который подтвердил, что Семенчик захворал проказою и что необходимо удалить его из семьи. В это время через наслег проезжал экспедиционный фельдшер. Его тотчас же пригласили к больному. Фельдшер действительно обнаружил у Семенчика проказу, велел его пока выселить отдельно в лесу, юрту и имущество сжечь, а семью перевести на содержание наслега. Соседи построили в лесу землянку и поместили туда больного. Николай Денисович не устроил. Улучшил юрактак, улучшил сайдылак. Он на улусерде сайдывут, улусерде сиппитке. Ол кулубурнан болар кине нучалы тылынан нуча сивидағы сурналыгар кине каста кепсяна тақсан турар. Ти революционене кине не бу нуча кейте сур ерден тарбыттар бұхылақ мин сана бар. И народец дебекке. Кино онлук үрдік тағымнақ нұтсы тылынан, дегнек литературнай тылынан кіне сұрый бұта бар. Онна онтон кендеке сақалыта ден ұлытшы баллаға де, ұлак классический. Аны денесі мен аға мақтанамын, Нестроева. Кіне Оринскада бар әддіктеріне.
Кене убайын Николай Денисович талыгы мелерин амастыгына тахарым тұры. Убайын сағады тұтыр олақтағы кейінің болы. Классическая образестері бербіт сұриясы болырын мұғытыны. Онын анны Денисовина итіне олы солақан ұрваллақ. Кене оңыран бербітеттен бейіп бақа біліңгіті қалбанына бақы ер күрдіқ. Нюстроев сахарячилартан ам баттакынан сурячи династиятын ескепти ке болар. Окуду бете сурияр бете хурячи болан болан балтын ана денисимнин хурячига итен таарар. Нендегенен бир ыгылы голоро Николай бете онна балтта бир көтөлө балтта анна экен сурячи болулар. Кени ана сурячи болбутун тунан тун Кени жақталаттан үсі аң бастықынан ұсысырын сұриячыларын сұйын келені болу үйінер. Онына әме пойқыларыз, онына тұғыттың ұбайыттан балачы ұғындық оларыр. Оғындық онын болағына кені үйті Нюстроевті династиялары дейін өскеппі кені болыр. Осынан да таптыға бейіғі ұлғычы көстіу бар, ол болағына де өксігілек бастан сағалаптың кәнеттен ол болы. Хоғыты олай риястығыны, әдді кириектағын де олағатын ұмсары тәннері тұтанынар, кені кеннеке 6-12 ғыллақтан дегұриясе бұғытынан сағаламытты. Оның ағатын күддің әме үдді атынан ғыбай шүгай, хақа литературытын байытар, әлбәқ сәхенлері хұрытылабыта, кәпсәнлері хұрытылабыта. Онтон алампа болағына отыр ұты хуаққы болағында алампаға әті династияуі тақсыбат. Онтон дегол бұл нюстроепта қалелдер. Онтон болағына ойынскай, ойынскай бейте, ойынскай күйгасардана Платонымна тақсар. Онтон тұр Амачеге тақсар. Амачеге болағына үті философскай науқы доқтара Авсентий Егорович болағына кені бірге түрі бұрақты әме хұриятке біт. Хүдді құшуды хұриятке біт. Сарайда қап деп бісімді немінден әпсенлері хұрият, құхану әме хұрият біт. Оды керейін. Қоғанының сұрып бұта бар, ол ұңағыр хұрылан тұрар, бәті ұрып бұ қоғаны, Асентей Горошкені. Онында ола тылбасқа жақай жоғырдақ. Шолықап терелімі күрістен әмітін, отын кені Асентей Горош тылбасты атаға дейі. Оны болығына, ол тылбасты абыды кәнінен ағашы хүддәк ұлғанды қылынар, онында бұ хүддәк таланына тылбасы өскәті дейін Асентей Горошы онды қыналылар. Оны болығына бидді Николай Горош ұбайы әтер болығы. Бәрі өксен, тұқ-тұқ, ән құйыске керет тұғынан толқында мақын дұғы дейбі тігер Авсентий Егорович тұран әппет. Бір үйалттан бір сұриячы сәп дейбі. Ойынан кені кетбетақ, онан әтеме үккен династиялары болан бар бұттарын әме көндірір. Онтан сұрыным оллаң келер, сұрыным оллаң балағына әме бәті әте сұриян ең кенені сүгін үлі әппеттелдір. Әтеме қайдарын үстілі өкім майғын үліті бетем текеген дейін. Түддәғі үшігі әкемедиян аддақ кәпсәнлері, классика болып кәпсәнлері сұрытталады. Түддәғі ұлықындығы атырын. Ола бұран еқтәғаты. Олының болығына кенені мәдәнлер, бұрбүйданлар, ол ойынсқа жылы тәрінірсі қайайлылығы бұл бұттан ұрғатына хұриясы болып үйіміттеті етедік, үддәк ұлған көсті. Хақа литературатығар, атын литературалығы ұлғанды көсті бәт көсті. Өтегіндік, бір ұлттан сұриясылар өскәді үйінен тақсалара үддәк дікті. Я тоскую, я горюю в родном гнезде, о, отдай мою золотую, дорогую волю мне. Утром в кустиках зеленых солнце я встречала, в звонких песенках веселых радость выражала, в чистом воздухе, как в море, резво я купалась, бездну неба прямо к солнцу быстро подымалась. Вечерами любо было над березою летать, любо было в чистом поле солнце провожать. Любо в каменной темнице заключенному с тоской прочиликать весть о милых, о семье родной. Он, бедняга, на соломе на полу лежит и про деток бедных с грустью говорит.
ты же, ты, без корки хлебов, конурез сырой, а ты сердце человека, каменный кусок, меня держишь ты в своей клетке золоченой. Николай Денисович, ты отчетал, кем я начали. Тылынан наха үрдік тағым нақтық сұрыяра, бүгін туқатан ненен сөйден, кейі толқы дүрі. Олық туқ, ұстық, бағар бір әмәт хақа кейі тәші, көнірі ұсловын әттіққа, бұ англискай тылынан олық білім анық ұсыран тағымға сұрыярын күрдікқа, тәңнәға біте болу, біліңі хақа кейі тә. Ол әдәк боллаға де, бір әмәт олынлық тақсар. Иннеганан кене прогрессивный өйе ханаата ите биринен тылы билгитигер, икеһинен боллагына торорор проблемалары гар. Обществаны кытта өйдүн ханалыгын өйдөһөн чакчы сүрөгөнөн бырынан ылынан онны ыгылжан, онтан таксар суулдары ыйан берер курдук. Ите робуна обайдарын курдук. Кем Анипадис Ивановичта Алексей Алексеевич курдук. Ите бир эйгени үескетер ها چون عیم نیلران عرضه اینجا گنن من کنینه پروگرسیو نه این ده خانالاخ کیه بو بلیگین دغدغه بهیه کنینه اکتوال نه تغاستخ سریعتش بهیتندن گردنین بو بهتین آموگون چلو ولن بهیتندن کریخ تخبتیان آل تو قرب ول باتخ بو کنیکه سپتایکل داره ترالدار کینه هولدار کینه تا ول دغدغه آلخ نه چون گیدک بلیگی артистарын да гана нюллар карачун да гана дешу эдип улуна. Динге уруп турулунда гади. Үе үе үеттен андыра кеше кемне хурулду бутту бу. Айымнына. Ол гана баран динге кемне ол эмие бейтин тугун селон соругун кутун сүрүн эмие. Төтербет итин наха интерехине көстү. Наха садак литература ая бар болбатак. Анан ньюстроеп бугатын ити өттөттөн олак тытылда таарылда лек кенине сөтенчи якыбирети ханада анда бу бехикөлөнө итинде бейбит албытын өссө этелик биттек бин багары. Марина, сыта. Кенген жактар тамак татты. Алап буя, агайгар тура. Марина, Я иду. Он на работу. Я на работу.
Кни литература кирерге, амбастан классиктра агар онна же хуриталурди. О, дакай дакта кондуг шуга эмилер хуриаллар бу классиктер, нуча классиктер нахтак пна броста мен духа мерекуяр. Ху айакпун же айакпун багара бундир. Ол багатен Николай Александрович Рубахин ден нуча кехтигер библиографка билдирер. Ол билдир битен болгана эн бороболанан көрдис. Иннегене ол бороболанан көрөн же онун кини нучалы хуриар гаде. Кирер, кепсенерге кирер. Оны боланы Рубахина, балачы хруйтталабыты кэнне, ити билин ахтылывыт кепсенер, нучылы хрулывыттарын кэннеттен етер. Те Николай Денисевсен, те балачы нучылы тылынан хруйтталатан, аны сақылы тылынан, бен тылгыны хруй дейл. Иннегенен де кэнне сақылы де ол кепсен хруйырыр, айымни хруйырыр болағана же, кэнне сирден берер. Николай Александрович үгіз сылларға хруйстубыттар, ол хруйтары бесәттен біте. Холодный строй фруга да гану рубакин фруга да гану брата таксубута оно эти бетяхе ки Юрий Иванович Васильев Джаргустай дело оно тахар бута ну чё мы бери ре таксуб кенегалях святая искра дя ну кенегатигар дя ол оно ну чё вы мне рубакин фрухтарин кенегатя бута рубакин хайда идут ол ну чё олах бургуд ну чё делегене хапте ол оно которое он нам была на бо Беги саха хуриачета юескен таксарыгар тухлабы кехе ол Николай Александрович Урубакин болары. Кини туғынан ақтар, ханыр, онна кепсетер боллаққа. Эмиеті үш саха басты кі реалист, хырдатачы хуриачылығыр төннек қанады. Басты кі беги реалист, хырдатачы хуриачылар бұт бары. Ол егерді Кулаковскай, Сапронат, Неустроев. Нуча классическая литература тыттан үйренен тақсыбыт хуриячы болалар. Эти амы тоғыла дәтек қойып, оны Николай Денисович бәйті бігергетен берер. Оғырдықтен кәкіне тілақ, мен дейір, нуча литература тын ағын, онтын әбінен, онтын тәптен тақсыбыт кейіп олабын, онын Кине аттарга тухайн атар, элбэхтик литератураны ағын дейін. Лебу литератураны ақтықынан сайдияқыт, үйіні яқыт дейін. Мен литератураттан элбэғы әбімікейбін дейін. Олақ баттан тұну. Кенкиячилер нағанет әлілер, бұ Николай Денисевич әдеркен ке, олу элбэғы бәтін сағығыр ақпыт, о білбіт, оны хитиспік кейбіт. Кине кепсенлерін ақтаққа дағаны. Итини нуча амай бастын художниктара, акварелист художниктара хапте. Акварел краскандан урхуйдабыт картиналарын, гурду картиналары кине сурьер диен ателлер эбит. Олус, олус туақты иттен бәдіттен сырдан тақсар, кепсенлере кине не, кепсенлер хурюла урду, иси иттен сырдан таққа сардыңаран, урду улоккия көстен келергіне диен. Курдатты оны көстен келер дейін. Оғырдық құрыр. Нуча құрыячылары бары ұғырдық не ұстыруайып, кепсенлерін аған баранлар тоқтылылар. Бұ, отчатуа кәм, Сибир құрыячылардың бір бастыңдар өртікілдерілдер болға дейін. Кені кепсенлерін, новеллаларын ұлық нушалы құрый бұт. Онты те ол ұрбакені кетті бізден барын те драмалары құрый бұта. Қайда құрдық Аны комедияны күрдік үрді ұғыстық ғырақан жанр болыға дейін. Стапан Павлович Епремеп бейі драматур бұд. Келін кәмнерге. Әме комедия жанр әркейрен бар бұта. Ол оны кәпсір болар әті. Бастатан тұрын кенетерер мен нұғычы классик драматурдартын Ордо Остроус қайттын өрәмметім. Оны Николай Денисевич не ұстыруып айналарын ағамын дейін. Оны нағын бастан сақа хуриячылардан нуча хуриячыларын, критиктерін, қайғаларын ұлбыт бастықы хуриячы кені болар. Ол үндіне болады Кулаковскай кенлер нушылы ағаліктер, Олимпадий Сопронова ағаліктер, оның кені ағын бастан үтіне қардығы ағы кей болар.
Солнце село за горами, от песчаных берегов тень ложится над водами в виде черных образов. Но вот песня прозвучала на волнах издалека, монотонно, грустно, вяло, из шалаша якута. Тише голос развивался, замирая вдалеке, в дебрях леса отдавался голос дивный в тишине. Кене была на комедии, улстарга санатом была на месанавар, а лампа драмалар тенут. А лампа драмалара трагедиялар үксе. Оны ол трагедияны көддөрүлттен кене была на хүддасым нағыз дуғалақ. Кеги болан бу улак тегеде караканын эннигер улакка кеги күлөр түгөннөрө хүддагал бактар диен сыддык эмнелери аптын кеске эмнелери сурярга кени жайылкаттан беле дилякка эбит ондо ол өйүн санатын ол трагедияны утары атын жанр комедия көркүлү жанрын болану кени улак тосбут болот септен сыналык кысы Төрөбүт сирбер тапталлах жоммор токтон олорон толкуйдан көрдөк бүне. Аналлах дойду барагалаг ебин кытта аралланнахын олорон мун ахтасаны көрдөк бүне. Балаганы мегер бырапын кытта баралахын олорон мун бадахтан көрдөк бүне. Нехилеге мегер нечи баатчы олорон жоннор кытта жогохон көрдөк бүне. Улуу мегер уруулар бын кытта уадырган сылжаммын Уруйдан көрдөк бүне. Аспы жылга атаспын кытта артылган сылжыбытым, Ажас үчүгө эбит, Былырыңы жылга бастыңна хайдогор бүн кытта Барылган сылжыбытым бастыңын эбитин, Куарад дойду бар күекер дире догор бүн кытта Көрүлэктен сылжыбытым күндүкүтүн эбитин, Ого догор бун кытта оскула жияга одурухан сылжыбытым, ордук тура эбитин.